السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم ناس JSK، toujours مع جديد وخبر شبيبة القبائل واخبار بودبوزة. خبر شوية يعني الانصار كانوا حابين يشوفوا بودبوز، ولكن قال لكم حسب مساعد، دوك نعطيكم تسمعوه، حسب مساعد مدرب شبيبة القبائل بودبوز ما راهوش واجد. اذا فريد زميتي مساعد مدرب شبيبة القبائل قال لكم بودبوز ماهوش واجد غدا ان شاء الله. وزيدوا سمعوا ماذا قال ايضا ولد علي في هذا الميكروفون. وحاجه logique باللي بودبوز مازال ما وجدش، وكنا في فيديو انه بودبوز محال يكون في التشكيلة الاساسية للفريق. اسمعوا واش قال تفهموا واش كاين. like الفيديو، abonnez في القناة واتركوا لنا تعليق. Pense que Boudebouz n'est pas encore prêt. C'est pas pour demain, mais إن شاء الله, il est avec nous, il s'est intégré, il s'entraîne, il est bien. Donc, إن شاء الله, ce n'est qu'un début, on a beaucoup de matchs. Donc, إن شاء الله, pour le prochain match, il sera prêt, إن شاء الله. On a fait une bonne préparation. On a fait une préparation de 6 semaines, plus 2 semaines de pré-compétitif. Et voilà la dernière semaine, période compétitive. Je pense que tous les joueurs se sont donnés à fond. Le programme du coach a été bien respecté. الحمد لله, on est prêt pour entamer le premier match de demain, إن شاء الله. Travailler avec la direction générale des sports, avec le coach, avec Ben Chicha et toute son équipe pour ramener des joueurs de talent, des joueurs à la hauteur de l'héritage, à la hauteur de l'histoire, à la hauteur des attentes et des espoirs et des objectifs du club. Donc des joueurs capables justement de relever le défi de permettre à la JSK de reprendre sa place légitime, c'est de ramener des titres et de faire plaisir et de rendre la joie aux supporters de la jeunesse sportive de Kabylie à l'échelle de tout le pays et à l'échelle et même au-delà des frontières au niveau de l'immigration.